Ҫурла уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ҫӗнӗ проект тӑрӑх Иван Яковлев проспектӗнчи Пичет ҫурчӗ чарӑнура ҫуран каҫмалли каҫӑна картапа хупса хунӑ. Халӗ вӑл тӗп ҫул пулса тӑчӗ. Паллах, ку ҫынсен умне пысӑк йывӑрлӑх кӑларса тӑратать пулин те проект саккун тӑрӑх пӗтӗм йӗркене пӑхӑнать. Каҫӑна хупнин сӑлтавӗ те пур-мӗн. Халӑхрана хӑрушӑ вырӑн теҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа кунта тӑватӑ ҫул-йӗр инкекӗ пулнӑ. Иван Яковлев проспектӗнче кашни кунах пӑкӑсем пулни ҫынсен умне пысӑк чӑрмав кӑларса тӑратать. Малашне вара кунта лӑпкӑрах пулмалла. Ҫул-йӗр юсав ӗҫӗсем кӑҫал юпа уйӑхӗнче вӗҫленмелле. Тӗплӗ юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчен пуҫласа вокзал таран пӗр светофор ҫеҫ юлӗ. Ленин комсомолӗпе хӗресленекен урамра. Мир проспектӗнче пурӑнакансем, паллах, ҫӗнӗлӗхпе кӑмӑлсӑр. Халӗ вӗсен ҫулӑн тепӗр енне каҫас пулсан Пичет ҫуртӗнчен пуҫласа МТВ центрне ҫитмелле е чукун ҫул вокзалӗнчи ҫулпа утма тивет. Чӑвашавтодор организацийӗн тӗп инженерӗ Николай Арденков каланӑ тӑрӑх, ҫуран каҫмалли каҫӑна проект тӑрӑх хупса хунӑ, документсене тӗрӗсленӗ. Документра каланӑ тӑрӑх, чарӑну патӗнчен пуҫласа ҫуран каҫмалли каҫӑ хушши 450 метр пулма пултарать. Кунта вара йӗркене пӗрре те пӑсманни паллӑ пулчӗ.